Mari kita kembali belajar mengenai sorga. Di dalam surat Filipi dijelaskan bagaimana warga negara sorga. Karena dia mau menceritakan sorga itu adalah tempat. Kalau kita katakan kita warga negara Indonesia, maka bisa langsung kita bayangkan ada tanah airnya, ada bahasanya. Kalau kita katakan warga negara Afrika lah umpamanya, langsung bayangan kita orang-orangnya, orang Afrika itu hampir rata-rata warna kulitnya hitam. Kalau kita katakan dia warga negara Amerika, maka bayangan kita dia hidungnya mancung dan rambutnya bukan hitam seperti kita. Jadi kalau kita berbicara soal sorga, mari kita lihat di dalam surat Filipi pasal 3. Di situ dibicarakannya tentang kewarganegaraan, itulah warga negara sorga. Karena orang Filipi ini banyak pindahan dari Roma karena pemerintahan mengharapkan supaya orang-orang Israel meninggalkan Roma dan mereka pindah ke Filipi. Karena pindah dia ke Filipi inilah dia berjumpa dengan Injil. Jadi sudah kita bisa mengerti kenapa dikatakan di sini warga negara itulah warga sorga. Mari kita berdoa sebelum kita membaca, meneruskan pelajaran kita mengenai sorga. Karena rencana kita besok kita akan membahas pernah kin begindu lit sorga. Ras kita ertoto. Ipelajari kami me ate kami, e me mengenai sorga. Ngasa genduari sorga tersembunyi nge dalam pikiran manusia. E maka mindo kami gelah kesandu si badia, gelah penduduk surga, banci jelaskenndu man kami. Uga genduari enggo melala kalak pindah. Lit deba pindah warga negara dari warga negara satu ke negara yang lain. Umpamanya orang Indonesia pindah dia jadi warga negara Australia. Pindah ia jadi warga negara Eropa. Pindah dia dari warga negara jadi kalak Amerika. Berkati kami, karena warga negara kami sekarang ini di dunia. Tetapi akan satu saat ada warga negara sorga, karena Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami sebagai penduduk sorga telah datang ke bumi dan telah menjelaskan kepada kami bahwa Yesus telah kembali ke warga negaranya di sorga, dan kami yang percaya akan masuk ku bas Kinirajan Surga, i ja Dibata kami e warga negara sorga. Tapi ban ini sulit. Mindo kami maka Dibata ngenca banci mbabasa pengangkan kami, maka tangkas kapken lit warga negara bumi, e me kalak doni, lit ka me warga negara sorga, i ja Tuhan kami Yesus genduari nikapken ingan man kami sekalak-sekalak. Pasu-pasu kami gelah banci iangka kami. Isembah kami Kam si reh i Surga nari, e me Yesus Dibata kami ndai. Amin. Paulus menjelaskan Filipi pasal 3 ayat 20. Tapi kita warga surga kap. Genduari alu ate metedeh, sitimai kerehen si engkelini kita i Surga nari. E me Tuhanta Yesus Kristus. Kuulih sekali nari ngogesa. Tapi kita, termasuk Paulus dan termasuk jemaat Pilipi. Ban jemaat Pilipi enggo erkiniteken sanga Paulus khotbah i Pilipi. Terjadi me perpulungen Pilipi, perpulungen kalak si enggo tek. Tapi kita warga surga kap. Genduari alu ate metet deh. Si timai kerehen si engkelini kita i surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote. Dingen si ermasap-masap enda jadi bali ras kulaNa si mulia, si e banci ilakokenNa erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Adi kam enggo erlajar kuga ngoge Kata Dibata, tentu mis pertama enggo idahndu maka ogenta enda lit telu bagin. Bagin si pemena kuakap la banci la kita enda warga surga kap. Lawanna surga e me warga dunia. I ja genduari kita tading. Si peduaken, isalihkenNa me pagi kulanta si kote. Sebab kulanta si genduari la kepeken banci bengket ku bas kerajaan surga. Si peteluken, engkai maka banci isalihkenNa kulanta enda? Si enda banci ilakokenNa, banci ilakoken Tuhan Yesus nalihken kulanta enda maka bali ras kulaNa, sebab kulasa denge makana banci bengket ku bas kinirajan surga. Enggo banci iangkandu? Kuulih kuoge. Tapi kita warga surga kap. Ndai kalak Pilipi warga doni. E maka geluhna, corakna, seri ras kalak Pilipi, kalak doni, i ja ia tading erban dosa, ia tading kuga cara doni nggeluh, bage ia nggeluh. Enca ge ia erkiniteken, pindah ia jadi warga negara surga. Ula kita lupa, si man cakapenkenta ma lit kin surga e, pernah kin begindu lit kalak penduduk surga? Lit kin warga surga i doni enda? Tentu kita genduari ban enggo maju kal penerbangan. Melala pe bas kita enggo berubah warga negara. Lit warga negara Singapura pindah jadi warga negara Indonesia. Lit kalak negara Singapura pindah jadi warga negara Amerika. Sanga zaman Paulus, melala kal kalak pindah masuk jadi warga negara Roma. Ingetndu Paulus sendiri, ia pindah jadi warga negara Roma dari warga negara kalak Israel. Kalak perdosa, kalak doni. Tapi enca ge ia tek man Tuhan Yesus, e maka pindah me ikatakenna. Tapi kita warga surga kap. Paulus ras jemaat Pilipi. Sambungna, tapi kita warga surga kap. Genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si engkelengi kita i surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. Enda enggo sioge Enca pagi aku seh ras nikapken ingan man bandu, kenca aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja aku, i je kam pe. Seri ras si ikataken Paulus, tapi kita warga surga kap. Genduari alu ate metedeh si timai kerehen Tuhanta Yesus i surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus si enggo engkelengi kita. Jadi banci nge idahndu nyata surga ndai lit? Adi kataken Jakarta lit, berkat ndai anakta ku joh, njage reh me kerja tahun, e maka reh ia i Jakarta nari erkerja tahun ku kutanta. Lang lo pernah kita kerinana ku Jakarta, tapi ban enggo reh, enggo ia berkat ku Jakarta, mulih ka ia Jakarta nari, e maka bas pusuhta ngerana lit kap kota Jakarta. Surga ndai pe bage makana banci kari sieteh. Tapi kita warga surga kap. Lenga kita ku jah. Jadi adi surga enda, kulanta kin si ku surga ntah tendinta? Enda lebe penungkunenta. Tendinta kin ku surga, ntah kulanta ku surga? Pasti kuakap kam enggo mietehndu. Adi kulanta mulihken jadi abu taneh, ban jenari mbarenda ibuat. E maka tendinta mulih ku Dibata ban Ia si merekenca. Enda tendi ku surga adi bage. Engkap maka njage mate jelma. Wari enda kam ras aku i Pardis. Njage mate si Lasarus, ibaba me ia ku pangkuan Abraham. E maka nina Rasul Paulus, "Ulin nge kuakap ringan ras Kristus." E surga e. Tapi surga si imaksutkenndu e me tendindu ersada mulihken ras Dibata ndai, tapi kula e i bas abu taneh nari. Kula i bas abu taneh denga, lenga ia bengket ku surga. Tapi bas ceritanta enda labo ku surga tendi ndai. Kulanta si mbaru enda nge ku surga. Si ulih gia. Tapi kita warga surga kap. Genduari ale metedeh si timai kerehen si engkelengi kita i surga nari. E me Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, si tendina enggo ersada ras Kristus. Si tendina enggo i bas pangkuan Abraham. Tendina si enggo i Pardis. Banci katakenndu e kin surga? Banci katakenndu e surga, i ja Tuhan Yesus, i ja Dibata ringan, sebab ingan Dibata e me kap i surga. Tapi la banci la nungkun pusuhndu, uga soal kulana. Kulana pasti ikuburen denga, langa ia ipekeke. Sisambung maka banci sidat. Isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen si ermasa-masa. Kulanta enda pagi ku surga, ipersadana ras tendinta si enggo ersada ras ia ndai, e maka kita warga negara surga, lit kula, lit tendi. Uga kita warga penduduk doni enda lit kulanta, lit ka tendinta, tading me kita i bas doni si ingan mesera sebab enggo erdosa. Kuogeken bas Pilipi cakap Indonesiana, sige banci sibandingken. Karena kewarganegaraan kita adalah di dalam sorga. Kita penduduk surga. Dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai Juru Selamat yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini. Jadi tubuhta genduari hina, engkai maka kataken hina? Ban kitik-kitikna, reh mbelinna ia, reh galangna ia, reh dewasana ia, reh tuana ia, dungna enggo hina, ban lanai metunggung. Melala enggo pinakitna. Yang akan mengubahkan tubuh kita yang hina ini, sehingga serupa dengan tubuhnya yang mulia menurut kuasanya yang dapat melakukan segala sesuatu kepada dirinya. Adi bage enggo reh tangkasna kap man bangku nindu. Maka surga e labo kepeken bas pusuh. Surga e labo kepeken i bas telapak kaki ibu. Surga e labo kepeken situasi. Adi nindu pe warga kerajaan surga. Uga Yesus warga kinirajan surga. E maka iturikenna i jenda uga kin kula, uga kin bentukna penduduk surga ndai. Adi penduduk doni enda, katakenlah penduduk kita si tading i taneh Karo, uga kin potongen kalak Karo ninta. Adi ia kalak Amerika, uga kin potongen kalak Amerika ninta. Enda pe uga kin potongen kalak si ia warga kinirajan surga. E maka ikatakenna i jenda, isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda. Sebab i surga lanai lit kula hina. I surga lanai lit kula si kote. E maka musti si ermasap-masap la banci bengket ku bas kinirajan surga. E maka isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. E maka banci nindu, kuga kin potongenna, kuga kin bentukna manusia si banci ku surga e? Uga kin bentukna, potongenna, sanga Dibata njadiken Adam ras Hawa? Enda pe bage. E maka enggo ras tangkasna man banta dicakapken kita enda warga kinirajan surga, njage Tuhanta Yesus enggo lawes ku surga ban Ia penduduk surga. E maka musti sicakapken, kuga kin ka pagi bentuk kulanta enda, maka banci kulanta enda bengket ku surga. Ikatakenna i jenda ndai, kulanta si genduari e musti isalihkenna me pagi kulanta si kote enda jadi bali ras kulana si mulia. Uga kin kula kekeken Tuhan Yesus? Bicara nindu piga-piga kata Dibata banci idahndu. Kuga kin kula kekeken Tuhan Yesus? Sadalah umpamana, adi ingetndu, "Oh, Tomas, enda me kulangku, cucukkenlah jari-jarindu." Berarti kula kekeken Tuhan Yesus banci ijimak oleh murid-murid. E me si pemena. Ncege peduaken ka, mon-mon, la ka itandai kalak ndai ise Yesus. Kula kekekenna, umpamana pasal 24, sanga murid-murid erdalan ku Emaus, enggo pe ia cakap-cakap ras Tuhan Yesus, banci ka la tandaina tubuh kemulian Tuhan Yesus ndai. Tapi banci ka kari rempet itandaina. Bage me maka gelarna tubuh kemuliaan. Adi tubuhta si genduari enda, e la banci berubah-ubah. Adi ndai kin kita gendek, lalap nge kita gendek. Adi ndai kin kita mbur, ya tetap nge kita mbur. Tapi sanga tubuh kekeken Tuhan Yesus, banci nge ia ijimak. Nca ingetndu ka tubuh keken Tuhan Yesus, banci kang ia man. Nah, maka pindona Lukas pasal 24 lah umpamana, lit kin je ikan goreng kena, kata. Ya, ban akap kalak ndai kula kekeken enda hantu. Maka di hantu labo kepeken lit tulanna, labo kepeken lit dagingna. Maka bereken murid-murid ndai me sada potong ikan panna i lebe-lebe mata kalak ndai. Jadi, adi bage kula kemulian Tuhan Yesus, bage me pagi kulanta. Sanga kita keke i bas si mate nari. E me makana lit surga, lit neraka ndai, kita lit kulanta kula kemuliaan si cocok untuk ku surga, e makana kita bengket ku surga, seri me kulanta ras kemulian, ras kula kemulian Tuhan Yesus. Isalihkenna me pagi kulanta si kote, dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. Sada ndai uga kin kula Tuhan Yesus? Si pemena kal ndai, si inget cerita Thomas. Banci ia ndadap kula Tuhan Yesus ndai, enda me lubang paku ndai. Ncege banci ka ia ercakap-cakap, Lukas pasal 24, murid-murid ke Emaus, la ka tandai kalak ndai. Ncege banci ka ia i lebe-lebe ajar-ajarna man ikan goreng, gelah ieteh kalak ndai kal adi hantu la lit kulana, la lit tulanna. E me tubuh kemuliaan Tuhan Yesus, i ja pagi kulanta seri ras kulana. Isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. Si mulia je ertina lanai ermasap-masap. Lanai reh tuana, lanai si kitik jadi si galang. E me ertina tubuh kemuliaan lanai lit je perubahen bagi si genduari enda. Uga ka kin deba tubuh kemulian Tuhan Yesus si banci ingetndu? Ue, kunci pe pintun, ban biarna kalak ndai ngenin kalak Jahudi, banci Yesus ku bas. Ingetndu kap e, sangana ajar-ajar bas rumahna, kuncina pintun, rempet Yesus tedis tengah-tengah kalak ndai, mejuah-juah malem me atendu. Ituduhkenna me kulana, maka itandai kalak ndai me maka enda Yesus. Enda me tubuh kemulian. E maka si terakhir, si peempatken kuakap, sioge tubuh kemulian ndai i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 1 ayat 3. Jadi adi nindu kari atendu selengkapna, uga kin tubuh kemulianta ndai sanga kita pagi ku surga, banci nge pelajarindu. Ege si nin lebe Kisah Rasul pasal 1 ayat 3. Enggo? 40 wari dekahna kenca kematenna. 40 wari dekahna kenca kematenna, icidahkenna bana man ajar-ajar e alu erbage-bage cara, guna mbuktiken maka ia nggeluh. Tangkas idah rasul-rasul Yesus, janah ngerana ia ras rasul-rasul e kerinana kerna kinirajan Dibata. Kulihi koge cakap Indonesiana, ya. Jadi, kita ngerana soal sorga, maka musti siukurken uga kin pagi bentukna, uga kin pagi tempasna. Adi kalak si enggo tek man Yesus e ku surga pagi perlawesna, uga pagi bentuk kulana e? Adi ia penduduk doni, enggo meteh kami kulana bentukna. Lit si gedang, lit si uga la uga kal gedangna, lit ka kalak si kertang-kertang, lit ka kalak si mbur. Adi bas kekeken pagi, kuga? E seri kulanta ras kula kemulian Tuhan Yesus. E maka kuga kula Tuhan Yesus, bagem pagi kula kekekenta. Kugeken cakap Indonesiana, Kisah Rasul 1 ayat 3. Kepada mereka Ia menunjukkan diri-Nya setelah penderitaannya selesai. Jadi banci idahndu kuga bentuk kula Tuhan Yesus sampe Ia isalibken, sampe Ia ikuburken. Gundari kuga ka kulana enca ge Ia keke i bas si mate nari. Kepada mereka Ia menunjukkan diri-Nya setelah penderitaannya selesai. Dan dengan banyak tanda Ia membuktikan bahwa Ia hidup. Sebab selama 40 hari Ia berulang-ulang menampakkan diri dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Ya. Jadi banci siidah i jenda uga buktina kekeken Tuhan Yesus ndai. Kuoge ka cakap Karona sekali nari ayat 3. 40 wari dekahna kenca kematenNa. Jadi adi lenga Ia mate i kayu persilang, teh ajar-ajar uga bentuk kulana. Sebagai kalak Jahudi, maka ban gambarna sebagai kalak Jahudi. 40 wari dekahna kepeken icidah-cidahkenNa bana man rasul-rasul e alu erbage-bage cara guna mbuktiken maka Ia nggeluh. Tangkas idah rasul-rasul e Yesus, janah ngerana ia ras rasul-rasul e kerina kerna Kerajaan Dibata. Gundari siulihi sitik-sitik. Jadi 40 wari Yesus enca ge keke i bas si mate nari. Ibarat melala kal nge musti itulisken uga corak kekekenNa. E maka ndai enggo siidah empat bagian si lang-langna. Adi ogendu atendu lengkap kuga kin corak kebangkiten Tuhan Yesus, banci bacandu mulai Lukas pasal 24 sampai selesai. Banci ka ogendu Johanes pasal 20 sampai selesai. Sebab 40 wari dekahna, enca ge Yesus keke i bas si mate nari, icidah-cidahkenNa diriNa ndai. Engkai maka perlu cidah-cidahkenNa diriNa? Gelah mbuktikenca Ia nggeluh. E maka sanga tangtangna icidah-cidahkenNa diriNa akap murid-murid ia hantu. Ban la pernah ajar-ajar rukur kalak mate nggeluh denga mulihi. E maka nungkun ka aku, ndigan nai pernah begindu kalak mate nggeluh mulihken? Ntah usur sikataken enggo mate si nggeluh ndai, enggo dung. E maka banci ka sikataken, adi mate enggo dung. Tapi la pernah begindu kalak mate ndai nggeluh mulihi. E maka labo sieteh lit surga. Tapi adi lit surga, e la banci la kita ngerana uga corakna, uga tempasna, uga bentuk kula kalak si ku surga e, adi jah kari lanai lit kiniseran, adi jah kari lanai lit dosa. E maka la banci la jabapna, uga kin kula kekeken Tuhan Yesus si reh i surga nari ndai. Sesuai ras kula Tuhan Yesus, bagem kari kulandu ras kulangku sebagai warga Kinirajan Sorga. Enda me kula si lanai ermasap-masap. Kula doni enda enggo idahndu tiap wari potongenta. Sicermini banta, bagenda me kepeken potongenna kalak si tading warga negara doni enda. Tapi adi sinin ka corakna 40 wari. Kalak penduduk surga pernah tading i doni. Ma bage nge makana 40 wari kal akapndu penduduk sorga, e me Tuhanta Yesus, icidah-cidahkenna uga bentukna. Engka maka momon kalak Amerika, warga negara Amerika reh ku kutanta enda, meriah kal akap anak-anak cerita ras ia. Ban idahna potongenna, idungna mancung, rambutna la mbiring, kulitna pe la seri ras kulitta. E maka isungkunna, "I ja nari kutandu?" katanya. "Aku kalak Amerika." Dungna enggo teh anak-anak ndai ia kalak Amerika. Kita enda kalak surga, kuga kin potongenna? E maka ndai ikatakenna 40 wari kalak penduduk surga erdalan-dalan ia i doni enda, gelah ndarat kinitekenta. 40 wari kal penduduk surga tading i tengah-tengahta, uga dage potongenna. E maka ndai potongen penduduk surga salah sada. Banci denga ia ngerana ras ajar-ajar. Erdalan me ia ku Emaus, tapi sanga erdalan ndai la itandaina penduduk surga ndai. Engkai? Kemungkinenna kal paling besar. Ban la kin akapna mungkin kalak mate nggeluh mulihi. E maka ningku ndai, ndigan nai kal nge pernah begindu kalak mate nggeluh mulihi. Ntah enda nge pertama begindu, kam pagi nggeluh denga mulihi. Ntah enda nge pertama begindu, kalak mate nggeluh mulihi. Ban nini bulangku ras sejarah kegeluhenku sampe umur 22 tahun aku, la pernah kubegi sekali kal pe kalak mate nggeluh denga mulihi lit kari kulana si mbaru. E kuakap maka ajar-ajar mulih ku Emaus, la tandaina Yesus. Ban la mungkin akapna. E maka Pustaka Si Badia adi ogendu, dungna italangi Tuhan Yesus mata murid-muridNa ndai, maka enggo tehna kalak mate ndai nggeluh mulihi. Kulih-ulihi enda, kuakap langa bo mempan man pusuhta. Kam ras aku pe kuakap, isondo maradian ngenca siangka. Enggo dung dahinna, lanai akapna mesui, lanai lit pinakitna, e man banta enggo idilo Dibata. Tapi la pernah sibayangken maka si matenta ndai nggeluh denga mulihi. Bagenda me ajar-ajar pe maka lit deba nukur rempah-rempah. Maria Magdalena ras diberu-diberu si deban itaruhkenna denga ka nge ku kuburen, ban enggo pe ikataken Tuhan Yesus telu kali man bana, "La banci la Anak Manusia i bas wari peteluken keke i bas si mate nari." Langa pernah begina mulai dari sejak Adam ijadiken, sejak dunia dijadikan. E maka enda pe mbaru nge man bandu ras man bangku. Kam nggeluh denga pagi. Aku pe nggeluh denga pagi. E maka ingan kegeluhen kalak mate lanai cocok i doni enda. Sebab i doni enda ingan kalak mate. Adi panndu buah batang kayu e, mate kam. Tapi adi surga, e lanai lit kematen, lanai lit kesusahen. E maka sicakapken sentisik, uga kin pagi kulanta, adi kita warga Kinirajan Sorga, uga pagi bentuk kulanta enda. E maka ndai ikataken bagian si peduaken, Isalihkenna me pagi kulanta si kote ningen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. Enggo ka terdauhen. Jadi dahin Tuhan Yesus, sanga reh pagi ku doni, erkai. La ka banci lang nindu, uga mbarenda Adam ras Hawa itepa? Kerehen Tuhan Yesus ndai nalihken kulanta si kote enda, si hina enda, gelah ulanai kula si hina ndai, tapi gelah seri ras kulana si selama 40 wari ituduhkenna man ajar-ajarna. Si ulih ka, banci nge enggo begindu sekalenda, bicara 10 kali nari pe kataken, si mate enda nggeluh denga. Kuakap langa bo lit turah sitik pe bas. Enda me ngasa ukurta lit. Sicubakenlah. Tuhu nge akapndu, si bas kuburna nini bulangta, kade-kadenta, kerinana, anakta, kempunta, si enggo mate ndai, nggeluh denga mulihi. Ntah rubat nge pusuhta bicara begindu pe kata Dibata enda. Tapi adi siumputi sitik nari, engkai maka banci banna bage? Engkai maka banci isalihkenna kulanta si enggo mate si bas kuburna ndai? Kulanta si genduari e, uga maka banci banna, maka banci isalihkenna seri ras kulana Tuhan Yesus? Banna kalimat terakhir. Si e banci ilakokenna erkiteken i bas Ia, i bas Tuhan Yesus, lit kuasaNa ngelakoken si e kerina. E maka niku ndai telu bagian enda. Lit kuasaNa. E maka adi aku tek man Tuhan Yesus, ngasa ja nge akapndu kuasa Tuhan Yesus si itekindu e? Ya, kam lah lebe pendeta, ngasa ja kam tek kuasa Tuhan Yesus? Kuakap terakhir banci kukataken man bandu. Aku tek kuasa Tuhan Yesus sesuai ras si kataken Paulus bas kitab Pilipi enda. Lit kuasa Tuhan Yesus si ngasup mbereken kula si la ermasap-masap man kerinana manusia. Si bas kuburen pe banci pekekena ban lit kuasaNa. Si nggeluh pe banci isalihkenna kulana ndai jadi kula si lanai masap-masap. Enda banci ijadikenna ban lit kuasaNa guna ngelakoken si e kerinana. E me maka Yesus itu adalah Tuhan untuk orang mati dan Tuhan untuk orang hidup. E maka Dibatanta man kalak mate pe Ia denga nge Tuhanna, Ia denga nge si erkuasa ngubahkenca pagi i bas kubur nari. Banna me kula si mbaru ndai, gelah banci bengket ku bas Kinirajan Surga, maka banci me bengket kita ku Surga. Adi enggo pagi masap langit si pertama enda ras doni si pertama enda, i je me pagi isalihkenna kulanta si ermasap-masap enda, seri ras kulana, ban i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si kerinana. E makana lit me Surga, lit me neraka. Kita memiliki kula si seri ras kula Tuhanta Yesus. E maka banci me kita i Surga alu kula si mbaru ndai. Kulika, ngasa ja kam banci tek? Banci kam tek, banci kam la tek. Tapi kai si ikataken Dibata wari enda, ntah tek kam ras la tek, labo lit halangenna e. Si ikataken Dibata e jadi nge. Tapi adi la kam tek, la nge kam ikut sada. La nge atendu ikut. Tapi kalak si tek ikut ateku sada, sanga jadi pagi, e makana enggo ngaku pusuhna. Tuhu nge aku enggo lit kulangku si mbaru ndai. E maka adi idahndu gundari kulandu, Banci kulanta sehat, banci kang kulanta mejile, banci kang kulanta sakit-sakiten, tapi i bas sanga pagi kekeken e, sada nari ngenca bentuk kulanta, e me kula si la ermasap-masap, e me kula si lanai hina, e me kula mulia si seri ras kemulian Tuhan Yesus. Adi idahndu la kam puas uga kulandu ban Dibata genduari, tapi adi bas kula si mbaru pagi, adi memang kin kam enggo penduduk surga, adi enggo alokenndu maka enggo tukarindu warga negarandu i bas warga negara dosa, upah dosa e me kematen, tadingkenndu man neraka, pindah kam ku warga negara surga, idahndu pagi kulandu penuh alu kemuliaan si ibereken Tuhan Yesus. E maka ndai i bas surat, i bas Kisah Para Rasul ndai, kuoge sekali nari gelah banci bandingkenndu uga pagi kulanta. Kulihi Kisah Rasul pasal 1 bagenda kap bana ayat 3. 40 wari dekahna kenca kematenna. Kai maksudndu je kenca kematenna? Idahndu kulana si hina? Idahndu ia tubuh ikandang asuh-asuhen? Idahndu ia ipakuken? Idahndu ia ihina? Idahndu ia isalibken? E me tubuhna selama ia i doni. Seri kam ras aku. E maka kula si peduaken. Icidah-cidahkenna bana man rasul-rasul e alu erbage-bage cara guna mbuktiken maka ia nggeluh. Endam kula si mulia ndai. 40 wari dekahna. Lanai lit alasenta la kita ngaku. Adi bage lit denga nge kulangku sekali nari. Genduari lit kulangku 1,5 meter ngenca gedangku, seri ras Sakeus orang pendek, banci. Tapi la banci la pagi katakenndu, Sakeus si pendek cerita Lukas pasal 19, lit pagi kulana si mbaru. E me kula si la ermasap-masap, seri ras kula kemuliaan, tidak lagi di bawah kuasa dosa. 40 wari dekahna kenca kematenna, sada bagian. Icidah-cidahkenna man ban rasul-rasul e alu erbage-bage cara, guna mbuktiken maka ia nggeluh, enda kula Yesus si mbaru ndai. Tangkas idah rasul-rasul e Yesus, janah ngerana ia ras rasul-rasul e kerinana kerna Kinirajan Dibata. Tangkas man banta, adi sicakapken sorga, la banci la ninta, lit kulangku seri ras kula si banci ku sorga. Lit kulangku si cocok, si seri, banci ringan i bas taneh si mangko-angko enda, i ja dosa ndemisa. Engkai maka banci bage? Ban i bas ia lit kuasa ngelakoken e, ngelakoken, ngubahken kulanta si kote ndai. Gelah kita bengket ku surga lanai aru kula si kote, tapi seri ras kula Tuhanta Yesus. Banci kam tek, banci kam la tek. Tapi tek kam ras la tek, labo lit pengaruhna e. Kai si ikataken Yesus, e nge pagi jadi. E maka adi ikut atendu sada, banci ngalokenndu Yesus, aku ikut ateku ku surga, memiliki kula si seri ras kam. Sebab kulangku bas doni enda, e me kula si mesera, si mengeluh tiap-tiap wari. Tapi lit kepeken kula si iberekenndu i bas sada wari, e ku surga ngenca makana jadi si mbaru e. Adi ikut atendu sada, rehlah nindu, "Bujur Tuhan Yesus, kueteh lit kulangku sekali nari." Kuga sekali nari jadi situtup, adi lit penungkunenndu banci si kam nungkun, janah adi kurang jelas akapndu pe banci kang kita ras-ras. Besok hari Jumat ras Sabtu, siban me kebaktian kerohanian dengan judul Pernah Nge Begindu Surga. Pagi siulihi ka jah khotbahta enda. Reh kam. Inganta pulung i Kabanjahe, i Jambur, ya, i Jambur Milala Mas, Jalan Berastagi. Jam 7 pagi ras wari Sabtu. I je sicakapken me terbagesen mengenai surga. Kuga nca ge ertoto kita. Tapi kita warga surga ka. Mulai sialoken Yesus, berubah kita dadi warga surga. Genduari alu ate metedeh, sitimai kerehen si engkelengi kita i surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda. Jadi bali ras kulaNa si mulia. Si e banci ilakokenNa erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Ras kita ertoto, pengharapen si mbages, ketuhu-tuhun nggeluh i doni. Tuhan kami Yesus, enggo ikatakenndu man kami sekali enda. Engkai maka kami nggeluh i doni? Labo i doni enda saja ngenca kami nggeluh. Pengalamen doni banci ngkataken kami entebu ntah pagit. Tapi sada nari kepeken enggo katakenndu, lit surga, i je me pagi kami ringan ras Kam. Lit kula kami si mbaru, bali ras kula Tuhan Yesus si cocok untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Mindo kami gelah KesahNdu si Badia mbabaisa pertendin kami, maka idah kami uga liasna Dibata kami e. La pernah kami tadingkenNa i doni sisada, tapi babaNa denga kami pagi ku surga, lit denga ingan kami pagi i surga, i ja kula kami e me kula kemulian. Pasu-pasu kami, Tuhan kami Yesus, gelah leket enda bas pusuh kami selama kami nggeluh i doni enda. Adi lit i tengah-tengah kami enda, ikut atena sada ku surga, teguhlah ia, Tuhan Yesus, gelah reh ia man baNdu, sebab Kam ngenca banci maba ia ku surga. Isembah kami Kam, Tuhan kami Yesus, Dibata kami, Kamlah si masu-masusa kami, janah pagi pe pulung denga kami kebaktian, Kamlah si masu-masusa kebaktian kami, gelah idah kami kekelengen Dibata si tuhu-tuhu e lit surga ingan kami rasa lalap. I bas gelar Yesus si enggo ngerana man kami, i je me kami ertoto. Amin.